Dans le village de Ndjamé, niché au cœur d'une savane où les acacias dansaient sous le souffle ardent du vent, le baobab sacré trônait comme un gardien millénaire. Ses branches noueuses, semblables à des bras tendus vers le ciel, abritaient les murmures des ancêtres. Les anciens disaient que l'arbre écoutait les cœurs des vivants et parlait aux esprits dans la langue des étoiles. À Ndjamé, chaque naissance, chaque mariage, chaque décès était célébré ou pleuré sous son ombre, car le baobab était le fil qui reliait le passé au présent, le visible à l'invisible. Fatou, une jeune femme au regard perçant et aux tresses ornées de perles colorées, était la gardienne des traditions du village. À 25 ans, elle connaissait chaque chant, chaque danse et chaque rituel enseigné par sa grand-mère, Mame Diarra, la dernière grande prêtresse de Ndjamé. Mais Fatou portait un fardeau. Mame Diarra, avant de rejoindre les ancêtres, lui avait confié un secret. Sous le baobab, dans une cache scellée par un sortilège, reposait une amulette sacrée, un éclat de lumière emprisonné dans une pierre noire. Elle protège Ndjamé, avait murmuré Mame Diarra, mais elle peut aussi détruire si elle tombe entre de mauvaises mains. Garde-la, Fatou, jusqu'à ce que l'élu se révèle. Les saisons passaient, et Fatou veillait sur le village avec une dévotion silencieuse. Elle guidait les cérémonies, soignait les âmes blessées avec des herbes et des prières, et enseignait aux enfants les contes des anciens. Mais un malaise grandissait à Ndjamé. Les récoltes s'amenuisaient, les puits s'asséchaient, et des ombres étranges semblaient danser à la lisière du village la nuit. Les anciens murmuraient que les esprits étaient en colère, mais personne ne savait pourquoi. Un soir, alors que la lune jetait une lueur argentée sur la savane, un étranger arriva à Ndjamé. Il se nommait Kofi, un homme grand et mince, vêtu d'un boubou élimé, avec un sourire énigmatique et des yeux qui semblaient voir au-delà du monde. Il portait un sac en toile usée et une calebasse gravée de symboles anciens. Kofi demanda l'hospitalité, et Fatou, fidèle à la tradition d'accueil de Ndjamé, l'invita à partager le repas communautaire sous le baobab. Mais dès son arrivée, des murmures s'élevèrent. Les enfants disaient avoir vu Kofi parler seul sous les étoiles, comme s'il répondait à des voix invisibles. Les anciens, méfiants, remarquèrent que les oiseaux cessaient de chanter lorsqu'ils passaient près du baobab. Fatou, elle, ressentait une étrange chaleur en sa présence, un mélange de méfiance et d'attirance. Kofi connaissait les chants de Ndjamé, des chants si anciens que même elle les avait oubliés. « D'où viens-tu, Kofi » demanda-t-elle un soir, alors qu'ils partageaient un thé à la menthe sous un ciel constellé. Il répondit seulement, « De loin, Fatou. De trop loin. » Les jours passèrent, et les malheurs s'intensifièrent. Une tempête de sable ravagea les champs, et une fièvre mystérieuse frappa les enfants. Les villageois, désespérés, se tournèrent vers Fatou. « Les esprits nous punissent » criait-il. « Que devons-nous faire ?» Mais Fatou, pour la première fois, n'avait pas de réponse. Elle se rendit seule sous le baobab, s'agenouilla et pria, implorant les ancêtres de lui montrer le chemin. C'est alors qu'elle entendit un craquement, comme si la terre elle-même gémissait. En creusant près des racines, elle trouva la cache de l'amulette, vide. La panique s'empara d'elle. Qui avait pris l'amulette? Comment le sortilège avait-il été brisé? Son regard se tourna instinctivement vers Kofi, qui observait la scène depuis l'ombre d'une hutte. Lorsqu'elle l'interrogea, il ne nia pas. « Je l'ai prise, Fatou, » dit-il calmement. « Mais pas pour détruire. Pour sauver. » Kofi révéla alors son histoire. Il était le dernier descendant d'une lignée maudite, des voleurs d'étoiles qui, des générations auparavant, avaient tenté de s'emparer de l'amulette pour leur propre pouvoir. Leur acte avait attiré la colère des esprits, et leur lignée avait été condamnée à errer,
sans repos, jusqu'à ce que l'un d'eux rachète leur faute. Kofi était revenu à Ndjamé pour rendre l'amulette, mais il avait besoin de Fatou. Seule la gardienne peut briser la malédiction, murmura-t-il. Et seul l'amour peut guérir ce qui a été brisé. Fatou était déchirée. Kofi était un étranger, un voleur, mais elle voyait dans ses yeux une douleur sincère, un amour qu'il n'osait exprimer. Elle pensa à sa grand-mère, à sa famille, à son devoir envers Ndjamé. Les villageois, apprenant la vérité, exigèrent que Kofi soit banni, mais Fatou refusa. S'il dit vrai, nous devons lui donner une chance. Sinon, les esprits ne nous pardonneront jamais. Sous le baobab, au cœur d'une nuit sans lune, Fatou et Kofi accomplirent le rituel. Elle chanta les anciens chants, invoquant les ancêtres, tandis qu'il plaçait l'amulette dans un cercle de pierres sacrées. Une lumière aveuglante jaillit, et des voix, comme un cœur d'étoiles, emplirent l'air. Les esprits parlèrent à Fatou, le pardon est plus fort que la vengeance. L'amour est plus grand que la peur. Lorsque la lumière s'éteignit, l'amulette avait disparu, absorbée par la terre, et Kofi s'effondra, libéré de la malédiction. Mais le rituel avait un prix. Kofi, épuisé, murmura à Fatou qu'il ne lui restait que peu de temps. « Je t'ai aimé dès que je t'ai vu, » dit-il. « Protège Ndjamé. Protège notre histoire. » Il s'éteignit sous le baobab, et Fatou, le cœur brisé, pleura pour un homme qu'elle n'avait pas eu le temps d'aimer. Les saisons suivantes, Ndjamé retrouva sa prospérité. Les puits débordaient, les champs fleurissaient, et les enfants riaient à nouveau. Fatou raconta l'histoire de Kofi aux générations futures, non pas comme celle d'un voleur, mais comme celle d'un homme qui avait offert sa vie pour réparer les erreurs du passé. Elle enseigna aux enfants une leçon qu'elle portait désormais dans son âme. Le pardon et l'amour, même face au mystère et à la douleur, sont les racines qui font grandir un village, un cœur, un monde. Et chaque nuit, sous l'ombre du baobab, Fatou sentait une brise légère caresser son visage, comme un murmure de Kofi, lui rappelant que l'amour, comme les esprits, ne meurt jamais vraiment.